Nos vamos a la canción así como más oscurilla que tenemos en este nuevo CD. Se llama El Hijo del Viento. Así como tienen muchas influencias de grupos que para nosotras han sido importantes en nuestra vida, como Extremoduro o Triana. Y habla un poco de esos momentos en los cuales pues pasas un momento feote en la vida, ¿no? Y como no nos han enseñado mucho a escucharnos ni a trabajar nuestras emociones, pues coger una botella de alcohol o cualquier otra drogaína nos sirve mucho como para evadirnos, ¿no? Y entramos en unas rutinas un poco chungas y a veces, bueno, hablar está bien. ¿Qué gente? Es por la voz. Es una mierda también. Vale, una cosa que os voy a explicar. Los músicos solemos tomar chupitos de ron o cualquier otra, algún licor un poco dulce, porque los vapores del alcohol suavizan las cuerdas vocales, ¿vale? Hay mucha gente que se piensa que somos alcohólicos. No, tiene una función útil de verdad, ¿vale? Lo somos en nuestro tiempo libre. Es otra cosa, pero... Ahí estaba el vapor. Me llaman el hijo del viento porque me encanta cambiar. No es verdad que yo siempre miento, soy sincero con el mar. Y tú, Pues en la tercera. me llaman hijo del desierto porque siempre tengo sed. Me conservo en un tarro abierto, abierto hasta el amanecer. Y tú, me llaman hijo del cansancio porque vivo en el sofá. Me ha pegado solo olor a rancio y actitud horizontal. Y me llaman hijo del cartero porque no puedo parar de buscar un mensaje eterno en la botella del azar. Y tú, me llaman hijo del deseo porque yo quiero querer, aunque casi siempre me pierdo entre el querer y el poder.